Hear mi a tell unu, bro. Mi a start pay people fi fuck up people, dawg. Hear mi a tell unu, bro, because unu a ruin people fucking life, bro. Unu ruin people fucking life, dawg. And mi feel like seh unu nuh fi a live. Mi feel like seh unu nuh fi a live, bro. Yeah, dawg. Unu tek every bumboclaat ting from mi, dawg. All mi have is a fucking app, a YouTube channel, bro. And mi life, dawg, and life, dawg. Mi life deh, mi nuh even feel comfortable living. Unu mek mi so fucking suicidal to a point weh mi did a go tek mi life. Unu mek mi feel some way pon dis shit, bredda. Unu mek mi feel a way pon dis bumboclaat, bredda. It done. Di whole a unu a go watch mi flourish. Unu a watch mi flourish. Unu a watch mi get rich. Unu a start, unu a see mi, unu a see a different. Unu a really see di bloodclaat crown pon mi head. Unu a go really see di bloodclaat crown pon mi head. Yeah. Unu a see di crown pon mi fucking head. Mi a tell unu dat, dawg. Unu a go see it now, dawg. Unu a go fucking see it, bredda. After today, unu a go see di crown. Unu a go see di fucking crown pon mi head now, dawg. Mi a tell unu, dawg. Unu a go see di fucking crown. Unu a go see di fucking crown. Unu a see di fucking crown. And yuh see dem people yah weh over yah, dawg. One a mi shooter, dawg. Unu, my youth. My youth, unu need fi a support mi charge di realest way. Cause people nuh waan see wi reach nowhere over yah so, bro. People do not want to see us reach anywhere over here, bro. Mi go live wid people, and unu see seh people nah defend mi bumboclaat, dawg. Mi go pon live wid people, dawg, and unu see seh people nah defend mi bumboclaat. A unu alone mi have, bredda. Unu stop fuck wid mi now, dawg. Wi need fi rich da year yah, bro. Wi need fi rich dis year, dawg. Wi need fi rich dis year, bro. And mi nah go tek di funds weh unu a gi mi and hype pon people weh a support mi, charge. Weh a support people weh support mi, charge. And a genuine bumboclaat support unu haffi show. Unu haffi show genuine support fi get no 10 grand or 20 grand outta my bumboclaat pocket. Some a unu a some fake pussyhole weh just come round mi fi butters, bredda. Yuh know mi a go through, weh mi a go through, bredda. Nobody don't fucking call mi phone. A some one bag a unknown people call mi phone, bredda. When mi did bout fi hang mi bumboclaat self, a bag a unknown people call mi. Weh di fuck di people dem deh weh fi call mi? Dem never deh deh. And inna di future, unu nah go deh deh wid mi neither. Inna di future, unu nah go deh deh wid mi. Yuh know a who a go deh deh wid mi, bredda? Di people dem weh been a show mi support inna dis difficult time, dawg. Dawg, a unu alone, bredda. A unu alone, dawg. And it hurt mi fi see nuff a unu over yah so, dawg. Nuff a unu claim seh unu a mi shooty. Weh claim seh unu a mi supporter. Weh claim seh a mi unu deh yah fa. It hurt mi fi know seh mi deh yah so and think seh, yo, bredda, unu really deh yah fi mi, charge. And unu confuse mi. Mek mi don't even know who real from who bumboclaat don't real, bro. And mi see nuff a unu over deh so, bredda, a chat shit bout mi, bredda. And den unu come over yah so a gi mi rose and dem likkle fuckery deh like mi and unu a friend. Mi don't want nothing from unu, dawg. And